le rêve d'un esclave noir. Avancez, mes enfants, mes amis, frères d'ignominie, vous que la nature et que l'homme renie, à qui le lait d'un sein par les chaînes meurtries n'a fait qu'un cœur de fiel dans un corps amaigri. Vous, semblables en tout à ce qui fait la bête, reptile dont je suis la main et la tête, le moment est venu de piquer au talon la race d'oppresseurs qui nous écrase. Allons, ils s'avancent, ils vont, dans leur dédain superbe, poser imprudemment leurs pieds blancs sur notre herbe. Le jour du jugement se lève entre eux et nous. Entassez tous les maux qu'ils ont versés sur vous, les haines, les mépris, les hontes, les injures, la nudité, la faim, les sueurs, les tortures, le fouet et le bambou marqués sur votre peau, les aliments souillés, les vil rebut du troupeau, vos enfants nus suçant des mamelles séchées, aux mères, aux époux les vierges arrachées, comme pour assouvir ces brutaux appétits, le tigre à la mamelle arrache les petits. Vos membres, dévorés par d'immondes insectes, pourrissant au cachot sur des pailles infectes, sans épouse et sans fils, vos vils accouplements, et le sol refusé même à vos ossements, pour que le noir, partout proscrit et solitaire, fût sans frère au soleil et sans Dieu sur la terre. Rappelez tous les noms dont ils vous ont flétri, titres d'abjection, de dégoût, de mépris. Comptez-les, dites-les, et, dans notre mémoire, de ces affronts des blancs faisons-nous notre gloire. C'est l'aiguillon saignant qui, planté dans la peau, fait contre le bouvier regimber le taureau. Il détourne à la fin son front stupide et morne, et frappe le tyran au ventre avec sa corne. Vous avez vu piler la poussière à canon, avec le sel de pierre et le noir de charbon. Sur une pierre creuse, on les pétrit ensemble. On charge, on bourre, et feu, le coup part, le sol tremble. Avec ces vils rebuts de la terre et du feu, on a pour se tuer le tonnerre de Dieu. Eh bien, bourrez vos cœurs comme on fait cette poudre. Vous êtes le charbon, le salpêtre et la poudre. Moi, je serai le feu, les blancs seront le but. De la terre et du ciel méprisable rebut, montrez en éclatant, race à la fin vengée, de quelle explosion le temps vous a chargé. Ils sont là, tout près, de vos lâches d'oppresseurs, ce pauvre gibier noir exécrable chasseur, vers le piège caché que ma main va leur tendre. Ils montent à pas sourds et pensent nous surprendre. Mais j'ai l'oreille fine, et, bien qu'ils parlent bas, depuis le bord des mers j'entends monter leurs pas. Chut! Leurs chevaux déjà boivent l'eau des cascades. Ils séparent leurs troupes en forte embuscade. Ils montent un à un aux âpres escaliers. Ils les redescendront, avant peu, par milliers. Que de temps pour monter le rocher sur la butte, pour le rouler en bas. Combien? 1 minute? Avez-vous peur des blancs? Avez-vous peur d'eux? Et pourquoi? J'en ai moi-même aussi peur. Mais écoutez-moi. Au temps où, m'enfuyant chez les marrons de l'île, il n'était pas pour moi d'assez obscur asile. Je me réfugiai pour m'endormir, un soir, dans le champ où la mort met le blanc près du noir. Cimetière éloigné des cases du village, où la lune en tremblant glissait dans le feuillage. Sous les rameaux d'un cèdre aux longs bras étendus, à peine mon hamac était-il suspendu, qu'un grand tigre, aiguisant ses dents dont il nous broie, de fosse en fosse errant, vint fleurer une proie. De sa griffe acérée, ouvrant le lit des morts, deux cadavres humains m'apparurent dehors. L'un était un esclave, et l'autre était un maître. Mon oreille des deux l'entendit se repaître, et quand il eut fini ce lugubre repas, en se léchant la lèvre, il sortit à longs pas.
plus tremblant que la feuille et plus froid que le marbre. Quand l'aurore blanchit, je descendis de l'arbre. Je voulus recouvrir d'un peu de sol pieux ces os de notre frère exhumés sous mes yeux. Vains désirs, vains efforts. De l'un, l'autre squelette, le tigre avait laissé la charpente complète, et, rongeant les deux corps de la tête aux orteils, en leur ôtant la peau, les avait fait pareil. Surmontant mon horreur, voyons, dis-je en moi-même, où Dieu mit entre eux deux la limite suprême, par quel organe à part, par quel faisceau de nerfs, la nature les fit semblables et divers. D'où vient entre leurs sorts la distance si grande? Pourquoi l'un obéit? Pourquoi l'autre commande? À loisir, je plongeai dans ce mystère humain, de la plante des pieds jusqu'aux doigts de la main. En vain, je comparai membrane par membrane. C'était le même jour perçant les murs du crâne. Mêmes os, même sens, tout pareil, tout égal, me disais-je. Et le tigre en fait même régal, et le ver du sépulcre et de la pourriture, avec même mépris en fait sa nourriture. Où donc la différence entre eux deux? Dans la peur. Le plus lâche des deux est l'être inférieur. Lâche, sera-ce nous? Et craindrez-vous encore celui qu'un ver dissèque et qu'un chacal dévore? Alors tendez les mains et marchez à genoux. Brut et vermisseaux sont plus hommes que nous. Aussi du cœur du blanc Dieu nous a fait les fibres, conquérir aujourd'hui le sol des hommes libres. L'arme est dans votre main, égalisez les sorts. Liberté pour nos fils et pour nos 1000 morts. 1000 morts pour les blancs et pour nos 1000 vies. Les voici, je les tiens, leurs corps impis sur nos postes cachés vont surgir tout à coup. Silence jusque-là, puis d'un seul bond, debout. Au signal attendu du premier cri de guerre, le peuple sous leurs pieds semble sortir de terre. Chargez bien vos fusils, enfants, et visez bien. Chacun tient aujourd'hui son sort au bout du sien. À vos postes. Allez. À revoir, demain frères, aux martyrs dans le ciel ou libres sur la terre. Mais il faut vous laisser conduire par un fil, sans demander pourquoi, que fait-il, que fait-il. Que chaque âme de noir aboutisse à mon âme. Toute grande pensée est une seule trame, dont les milliers de fils, se plaçant en leur rang, répondent comme seul au doigt du tisserand. Mais si chacun résiste et de son côté tire, le dessein est manqué, la toile se déchire. Ainsi d'un peuple, enfant, je pense, obéissez. Pour des milliers de bras, une âme c'est assez. Oui, nous t'obéirons, toi le vent et nous l'onde, Toussaint sur Haïti, comme Dieu sur le monde. Eh bien, si vous suivez mon inspiration, vous étiez un troupeau, je vous fais nation.